Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Zuag los yog niam Nom Lauj. Kuv yuav muab zaj neej neeg ntawm no coj los tham. Zaj neej neeg ntawm no nws kuj muaj lub npe hais tias ua neeg nyob tsis muaj xeem. Yog li no, nws kuj sau tuaj ntawm ib tug niam tsev. Tus niam tsev ntawm no koj kuj hais tias, kuv lub neej nyob txom txom nyem kawg nkaus li. Nyob rau ntu ib kuv twb tau muab coj los tham lawm yom, tab sis mas tsis nco qab hais tias sau lub npe. Ces zaum no yog kuv yuav muab ntu ob coj los tham txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li no, tus niam tsev ntawm no kuj hais tias, lub sij hawm thaum wb sib ntsib thawj thawj zaug ntawd, tus hluas nraug no thiaj dhau los mus rau tom peb lub zos lawm, ho kuv ces thiaj li mus de zaub npuas. Thaum kuv mus de zaub npuas los txog tom peb ntug zos ua cas tus hluas nraug ntawd ncig yuj yees nyob puag tom ib yim Hmoob. Ces kuv los txog kiag ntawm peb ntug tsev los yog peb lub nplaj kab, ces tus hluas nraug ntawm no txawm co co tes rau kuv hais tias tos es hais kuv. Ces kuv thiaj li los nres kiag ntawm peb laj kab ntawd ces nws thiaj li khiav khiav puag tod los ces nws los txog ntawm kuv ces nws tias, koj twb mus de zaub npuas los lawm los? Kuv tias yog kawg mas es, ua cas koj tseem nyob ntawm ko, koj mus nrhiav tsis tau hluas nkauj los? Ua cas nej lub zos no tsis muaj neeg nyob tag li lawm? Lawv twb hais tias nyob hauv nej lub zos no nws muaj hluas nkauj coob coob no, ua cas hnub no kuv tuaj es lub tsev twg los kaw qhov rooj nti xwb. Kuv thiaj li teb tus hluas Hmoob no hais tias, lub sij hawm no es lawv khwv khwv os, tsaus ntuj ib chim mas lawv mam li los tsev xwb, lawv los pub qaib pub npua ces lawv twb yog kab teeb nyem pub lawm xwb os. Lub sij hawm no khwv khwv kawg nkaus li os. Ces nws tias, yog li ntawd koj tsis xav li cas no ces kuv nrog koj nyob yom. Ces kuv kuj nyiam nyiam nws kawg thiab os, ces kuv thiaj tias, tau kawg mas, ntshe koj tsis nyiam kuv xwb os, yog koj nyiam kuv no koj nrog kuv nyob los tau kawg. Thaum no wb sib tham li no tag ces nws thiaj tias kav tsij mus ua hmo noj thiab kav tsij mus tsaws zaub npua pub koj tej tsiaj kom tag, ib pliag kuv mam los nrog koj nyob. Kuv thiaj tias ua li mas. Ces kuv thiaj li nkag los mus rau hauv tsev, kuv hu kom nws los tsev los nws tsis kam los ces nws thiaj li tau pais lawm. Ces kuv los tsaws zaub npua los ua hmo noj, tom qab kuv ua hmo noj tag tib teg zoj xwb, ua cas nws txawm sim los khob khob qhov rooj lawm ntag lauj. Ces kuv xav tias ab puas yog nws ne, kuv twb xav xav kav liam tsis qhib qhov rooj ib tsam yog neeg phem xwb. Kuv xav tias ab nws twb hais li ntawd tej zaum yog nws os, nws kuv thiaj li sawv tsees mus qhib kiag qhov rooj xauj kiag na ua, ua cas nws tseem tshwm tib tug me zoo nraug ntxiag. Ces kuv zoo siab heev ces kuv thiaj hu nws los tsev. Thaum nws rov qab los txog hauv lub tsev lawm ces wb kuj tau sib tham, sib tham nyob lig lig lawm ces kuv thiaj hais rau nws tias kom nws mus tsev tso, ob peb hnub nws mam rov qab tuaj. Ces nws thiaj li tau mus tsev lawm na. Thaum no nws mus tsev lawm mas kuv nco nws tshaj plaws li. Txawm hais tias sib ntsib thawj thawj zaug xwb los ua rau kuv mas nyiam nyiam nws thiab kuv nco nws tshaj plaws. Thaum nws mus lawm mas kuv nim xav tias ntuj, tus hluas nraug no kheev lais nws txhob muaj hluas nkauj es nws nyiam kuv xwb es muaj ib hnub twg ntshe yog tias nws yuav yuav kuv ntshe kuv yeej kam yuav nws kiag li los no, kuv xav li no xwb. Ces nws thiaj mus lawm na. Nws mus tau ntev kawg nkaus li nws mam rov qab tuaj, vim rau qhov tias peb lub zos thiab lawv lub zos mas nyob ib qho sib nrug deb thiab. Ces nws mus ces nws yog ib tug neeg uas kuj ntxim ntxim hlub thiab ces tej zaum nws kuj ho mus tham tau hluas nkauj lawm los kuj paub tsis tau, ntev ntev nws mam rov qab tuaj. Nws ua thiab ua, tom qab no tuaj nws kuj rov qab los nrog yus nyob li qub, tham li qub thiab. Tab sis txoj kev ua nkauj ua nraug no ces yus yeej tsis paub hais tias lawv mus tom ntej ne lawv ho puas muaj hluas nkauj li cas. thiab yus nyob los yog muaj tus tuaj tham yus ces yus yeej tham ib yam thiab. Yog li no thaum nws tuaj zaum thib ob thib peb ntawd ces nws kuj mus pab pab kuv de zaub npua kawg nkaus li thiab. Nws los nws kuj pab kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, tab sis qhov tseem ceeb tiag ces kuv tsis paub tias thaum nws lub vaj lub tsev ntawd ho zoo li cas thiab, nws ho puas pab nws niam nws txiv, ua cas nws ho muaj lub sij hawm tuaj pab kuv tas li no na yom. Ces dhau ntawd los wb thiaj tau ua nkauj ua nraug los mus tau ib lub xyoos ntau na. Thaum no wb sib swm heev lawm ces nws thiaj hais rau kuv tias kom wb sib yuav. Ces kuv kuj nyiam nyiam nws, nws los kuj nyiam kuv kawg nkaus li. Lub sij hawm no wb yeej tham ib tug kav tug lawm xwb. Ces nws tias kom wb sib yuav no, ces kuv thiaj li xav tias kav liam ces kuv yuav nws. Ua cas thaum wb sib yuav tau lawm ces los txog tom vaj tom tsev no niam pog lawv tsis tshua nyiam kuv na. Tus niam pog no mas nws yeej tsis tshua nyiam kuv vim rau qhov tias kuv yog ib tug ntxhais uas lawv muab kuv muag ob peb tom lawm ces kuv niam pog tias yog kuv nyob tsis muaj xeem thiab kuv zoo li ntawd ces xyov kuv puas tseem ceeb no na yom. Ces kuv niam pog tsis tshua nyiam kuv lauj, ces kuv lam los nrog lawv nyob xwb los niam pog mas yuav ntsej muag dub nciab, koj yuav ua ib pluag tshais noj los ib pluag hmo noj mas koj nug nws tias, niam, hmo no kuv txiv neb yuav noj dab tsi os no los nws tias, ab, noj dab tsi los tau mas, ua li cas los noj li ntawd xwb los mas. Koj pom xeeb yuav los ua kuv tus nyab ces koj yuav tsis paub hauj lwm li, ib qho qho los nug kuv xwb. Thaum no kuv yeej xav tsis thoob li. Kuv nim xav tias ab, kuv nug yuav zoo xwb ua cas yuav teb npaum taws luaj ne. Kav liam mas, cia kuv mus ua kuv hauj lwm seb. Ces kuv thiaj li mus ua kuv hauj lwm lauj. Thaum no kuv tus txiv quav quav npas ncaws qab tob tshaj plaws li thiab. Ces yeej tsis los pab kuv ua hauj lwm ib qho hauv vaj hauv tsev li lauj. Ces kuv tsis hais nws ces zoo na thaum no na. Yog kuv hais nws thaum twg ces niam pog thiab nws ces ib nqag ib nqag cem kuv ces kuv yeej tsis pom qab yuav muab kuv txoj sia los yog kuv txoj pa tso rau qhov twg li lawm thaum no. Kuv nim xav tias kuv tuaj mus tham rau kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuv nim xav ib qho hais tias lawv twb tsis yog kuv niam thiab kuv txiv yug kuv tiag tiag thiab, es lawv tsuas tu kuv loj hlob xwb. Es ib tsam koj mus tham kiag ne, lawv ho tsis pab koj ne, thaum no haj yam ua rau koj nyuaj siab thiab no ces kav liam lauj. Ua zaum tag los zaum ruam, nws yeej tsis los pab kuv tiag tiag li. Thaum no wb thiaj li rais los muaj ib tug me nyuam ua ke. Tus me nyuam no nws yog tus me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus na, tab sis tu siab tshaj plaws. Lub sij hawm thaum kuv los nyob nruab hlis mas nws yeej tsis los tu kuv li, tsuas pom mus ncaws npas ncaws kab tob xwb. Hnub twg yog nws mus pab niam pog thiab txiv yawg lawv ua teb ces mus, ho yog tias hnub twg nws hais rau nws niam thiab nws txiv lawv hais tias nws nyob tu kuv no ces nws dag nws niam thiab nws txiv xwb, ces nws los mus ncaws npas ib hnub. Tsis paub hais tias nws yuav tsuj kuv es mus ncaws npas ib hnub ntawd los xyov yog nws mus ua leej es nws tsaus ntuj ntawd es nws mam li los mus ncaws npas ne, nws tsis los pab yus xwb los xyov yog nws mus nws dab tsi nws yeej tsis los pab yus tiag tiag ces yus tej khaub ncaws los yeej yog yus ntxhua, yus tus me nyuam los yeej yog tu, pluas mov pluas zaub los yeej yog yus ua xwb. Tu siab dhau lawm lauj, niam ua thiab ua. Kuv thiaj li ua nws los puv lub hli ntawd. Wb puv lub hli tau ib hlis thiab 15 hnub, ces kuv thiaj li mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv mus txog ntua mas kuv niam quaj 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 rau kuv niam los kuv niam yeej tias, Me ntxhais, quaj dab tsi os? No yus mus ua neej lawm ces yus yog ib tug khaub ntxhais, kav tsij rau siab hlo mus ua neej xwb hos mog es no txhob quaj quaj, twb tuaj txog kuv lawm ces txhob quaj. Kuv niam tsuas hais li no rau kuv xwb. Kuv niam yeej tsis paub txog hais tias thaum kuv nyob nruab hlis ntawd kuv txom nyem npaum li cas thiab lwj siab npaum li cas. Kuv niam tsuas hais li no rau kuv thiab xwb ces kuv sau kiag kuv lub kua muag, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tau peb nyuag hnub xwb. Ces kuv tig loo rov qab los ces los txog ces niam pog thiab txiv yawg nkawd tias kom kuv cia li mus pw nram teb, es mus pw zov cov qaib nram teb thiab mus ua cov teb nplej nram teb no ces kuv thiaj li tau tu nra thiab es kuv tus me nyuam mus pw nram teb lawm. Niam ua thiab ua, kuv lub neej sim neej no ua cas muaj niam muaj txiv yug los txoj kev hlub es niam tsis tau ntawm yus niam yug yus tiag tiag li es tsuas yog tau tus sab nraud xwb. Kuv niam mus nyob nram teb nyob ntev li ntev los tsis paub hais kuv tus me nyuam twb txawj txawj noj mov lawm. Es kuv mam li tau los pem tsev no ib zaug los kuv tus txiv yeej tsis tuaj pab kuv li tiag tiag thiab ces kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces kuv chim chim ces kuv los txog tsev na, zaum no kuv thiaj los hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, kuv mus nyob nram teb kuv khwv khwv kawg li, koj tuaj pab kuv ib hnub ob hnub es koj mam rov qab los mas. Kuv tus txiv teb kuv li cas? Kuv tus txiv tsuas hais tias, ab, koj tus nyuag neeg ko es koj mus pw nram teb xwb, es niam ua cas rau koj na, yeej tsis muaj dab muaj tsov tom koj li los mas, kav tsij mus pw twj ywm nram teb. Es koj pw nram teb los koj yeej tsis tuag li los mas, nram teb twb muaj nplej muaj mov noj ne. Koj twb tsis hais tias koj yuav mus zoo tshaib zoo nqhis koj yuav tuag tau ne. Koj mus nyob nram teb xwb, tu qaib tu npua nram teb los haj tsis zoo ib yam pem tsev no thiab xwb mos, mus yeej tsis tuag li los mas. Thaum no kuv tus txiv yeej teb li no rau kuv xwb ces kuv quaj quaj ces kuv thiaj tias, koj txiv, kuv sim neej no kuv nim txom txom nyem, kuv nim ua ntsuag niam ntsuag txiv es ua cas kuv los tau koj, kuv twb xav tias koj yuav los pab kuv es cas hnub no koj tseem ua li ko rau kuv thiab. Kuv tus txiv mas ua heev li heev mas ncaws rooj ncaws tog ntawm kuv xub ntiag mas tsuas hnov vig voog rau ub rau no xwb lauj. Ces kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li, kuv chim chim ces kuv thiaj li mus hais rau kuv cov kwv tij na, kuv mus hais rau cov kwv tij los cov kwv tij tsuas tias aw mas pab hais os no xwb. Ces xyov cov kwv tij hais rau thiab los tsis hais ces yeej tsis hloov tsis pauv li. Ces muaj ib hnub na kuv chim chim tshaj plaws ces kuv thiaj li, thaum ntawd ces kuv tsis kam mus ua teb li los kuv nyob hauv tsev li xwb os. Ces kuv thiaj li sawv ntxov los mus hais rau peb ib tug txiv hlob na. Thaum no kuv los mus hais rau peb tus txiv hlob ces kuv tus txiv hlob ntawd kuj hais tias kuv tus txiv hlob mam li hais no ces tau hmo ntawd ib hmos kuj tsis tau hu xov tooj tuaj thiab. Hmo ntawd tag kis ua cas hu xov tooj tuaj nrog kuv tus txiv tham tham tag ces kuv tab tom ua tshais noj ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, no, koj kav tsij ua tshais noj na, es ib pliag koj mus nram teb os, kuv mus tim txiv hlob lawm. Kuv tias ua cas koj ho mus na? Tab sis qhov no mas kuv yeej paub tias tej zaum yog txiv hlob hu nws mus hais lawm, tiam sis kuv ho nug li no thiab ces nws tias tsis paub, txiv hlob tias muaj hauj lwm es kom kuv mus. Ces kuv thiaj mus tim txiv hlob na, nws thiaj mus tim txiv hlob na ces kuv thiaj ua tshais noj tag. Kuv tos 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 nws ces nws tsis los noj tshais li lauj, ces kuv thiaj tseem nkaum diav noj ua cas nws ho los tshwm plaws ntawm qhov rooj ces muaj ib lub tog nyob ntawm qhov rooj thiab lauj. Nws teb ncaws lub tog ntawd ya plho los rau ntawm kuv ib sab yuav luag raug kuv. Ces kuv thiaj xav tias ab, cas koj yuav mus ua heev tag npaum li ne no ces kuv thiaj xav kiag li no, kuv xav chim chim hauv kuv lub siab thiab kuv tias, ua cas koj yuav mus ua heev tag npaum li, yog ua cas rau koj lawm na? Thaum no mas nws ua ntsej muag dub nciab ho nqus nrim hlo yuav muab kuv ntaus ces kuv ntshai nws na. Ces nws tias, ua neeg nyob ua li cas koj hais kuv xwb twb txaus lawm, es ua cas koj tseem muab kuv coj mus hais rau txiv hlob es kom txiv hlob cem kuv thiab? Koj puas paub na, koj tus neeg koj na, koj yog ib tug neeg nyob tsis muaj xeem na. Koj yog ib tug neeg tsim txiaj ces koj niam koj txiv yug koj yeej hlub koj lawm na. Tau kuv tsis hlub koj los koj yog ib tug neeg uas nim no, niam muab tus no hu niam hu txiv ob peb hnub es hu tus tod hu niam hu txiv ob peb hnub. Koj niam yog ib tug neeg tseem ceeb qhov twg, kuv tsis paub koj lub qe kuv thiaj yuav koj lawm xwb na. Koj tus neeg ko ua cas nim no hais kuv xwb txaus lawm los pob? Thaum no nws ua heev hlo rau kuv lawm lauj. Ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau nws li ces kuv yeej tsis teb nws li ces kuv quaj quaj ces kuv lam noj mov xwb los yeej nqos tsis tau mov li, kuv thiaj li los mus ntim, kuv muab rooj mov ntsag ces kuv thiaj ntim mov na. Ntim mov ces hnub no yog hnub kuv yuav mus pauj zog ces kuv thiaj li ntim pob mov kuv thiaj mus pauj cov zog lawm. Ces hnub ntawd nws nyob ib hnub ces kuv los txog tsev nws tseem pw na. Tsis paub hais tias nws pw ib hnub los yog nws twb mus laij los lawm mas los pw los xyov yog li cas li. Ces kuv los txog los kuv tej qaib tej npua nws yeej tsis pab pub li ces kuv mam li los ua hmo noj los npu ke ua hmo noj ke pub qaib pub npua ces thaum no kuv chim chim lawm ces hmo ntawd kuv pw ib hmos tsis tsaug zog li ces tag kis na kuv cuab tib ntxo sawv tsees los mus ev kuv tus me nyuam ces kuv npaj ib pob khaub ncaws ces kuv thiaj li taug kev tuaj mus rau kuv niam kuv txiv kuv neej kuv tsav ces kuv tuaj. Tua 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 ib hnub yuav tsaus ntuj mam li txog kuv niam lawv na. Ces thaum lub sij hawm thaum kuv tuaj nrog txog kuv niam lawv, kuv hais rau kuv niam hais tias, Kuv niam, kuv thov hais ob peb lo lus rau koj es koj ua niam ne koj ho xav li cas? Kuv quaj quaj ces kuv niam hais tias, Me ntxhais, es yog ua cas koj yuav quaj tag npaum ko, es tham dab tsi ces tham xwb. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias, Kuv niam, ua cas kuv yuav chim siab tag npaum li no? Kuv lub neej kuv mus txog tam no los kuv tus txiv twb tsis pab kuv li, ntshe kuv yuav ua ib siab kuv yuav muab nrauj kuv niam. Ces kuv niam nug nug tag ces kuv piav piav thaum hauv paus mus txog thaum xaus ces kuv niam tias, Ntuj, yog npaum li ko lawm ces seb nyob puas tau, nyob tsis tau los puas chawj, es muab nws nrauj los los mas. Tab sis me ntxhais os, tseem tshuav koj tus me nyuam ne, es yuav ua cas? Kuv tias, Niam, kuv tus me nyuam no ces yog hais tias thaum yuav nrauj lawv tsis pub rau kuv los kav liam, puas chawj tsuas kuv dim nws kuv mam li los mus nrhiav ib lub neej tshiab ua seb puas tau ib tug txiv pab pab kuv xwb os kuv niam. Ces kuv tus nus nyob hauv tsev no, kuv tus nus hnov na, kuv tus nus tawm plaws tuaj tias, Koj hais dab tsi no? No ces kuv tham tham rau kuv tus nus ces kuv tus nus txawm tias, Ntuj, li ko xwb es kav tsij mus uv los mas. Thaum no lawv tsis yog ib tug nus uas koom ib plab yug ces lawv yeej tsis pab yus na. Ces kuv tus nus cia li hais tias, Zoo li ko xwb es kav tsij mus ntev los mas, ntev thiab yus uv yeej tsis tuag li los mas. Li ko xwb nws tsis tau thim xav xwb os. Ob peb hnub nws txawj thim xav lawm nws mam li los pab koj, kav tsij mus na. Hais qhov nrauj ces tsis nrauj li hos. Koj puas paub na, niam thiab txiv peb nyob mas no peb twb tsis sib haum li, peb muaj kev lus sib cav sib ceg tas li xwb ces koj tsis txhob hais tias koj yuav nrauj na. Tsis yog tias kuv tsis pab koj, qhov no kuv xav kom koj lub neej zoo xwb, kav tsij mus. Thaum no kuv tus nus hais li no rau kuv lawm lauj, ces kuv chim chim kawg nkaus li, kuv yeej tsis teb kuv tus nus li. Ces kuv leej niam thib peb ntawd hais rau kuv tias, Me ntxhais, puas chawj os mog, es ua siab ntev os, es koj tus nus hais li ntawd lawm ces ua siab ntev. Thaum no kuv chim chim, ces kuv nyob hmo ntawd na, kuv pw kuv yeej tsis tsaug zog li. Kuv nim xav npaum twg los chim siab tshaj plaws li, nim ua thiab ua. Kuv thiaj rov qab los tsev, los txog tsev los niam pog thiab kuv tus txiv nkawd ces ntsej muag dub nciab rau kuv xwb. Ces kuv nim los ua tau ib lub xyoos tom qab, kuv thiaj tau rov qab los muaj kuv tus txiv ib tug me nyuam dua. Ces nws yeej tsis pab kuv tiag tiag li, ces zaum no kuv txiav txim siab hlo tias kav liam cia kuv mus rau hauv kev txwj neeg laus es phem thiab zoo los cia phem kiag thiab seb kuv twb ua nws tau npaum li no lub xyoo lawm. Ces kuv thiaj li mus rau hauv kev txwj neeg laus, ces kuv thiaj li hais rau kev txwj neeg laus hais tias yog zoo li no lawm no ces tej zaum kuv yuav tsis yuav kuv tus txiv lawm es cia kuv muab kuv tus txiv nrauj tso kuv ob tug me nyuam, yog hais tias lawv txiav txim lawv ho muab rau kuv no los kawg kuv yuav kuv ob tug me nyuam, ho yog hais tias lawv ho tsis muab rau kuv es muab rau kuv tus txiv no los puas chawj tso kav liam no yom. Ces kuv thiaj li mus rau kev txwj neeg laus ces thaum no ces wb hais wb rooj plaub no ces wb thiaj tau los sib nrauj lawm na. Lub sij hawm thaum wb sib nrauj mas tu siab tshaj plaws li os. Lawv muab kiag kuv ob tug me nyuam mus rau kuv tus txiv ces kuv tau tawm dawb tawm do. Kuv rais los ua ib tug nkauj nraug, kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Nyob tsis muaj pes tsawg hli xwb kuv niam tau ib tug mob phem phem kawg nkaus li. Mob kiag tau ib as thiv xwb na, kuv niam tau tuag lawm. Ces tshuav kuv txiv thiab kuv cov nyab cov nus. Ces thaum no tus hlub yus ces tsuas yog yus niam xwb, ho lawv ces lawv yeej tsis tshua hlub yus. Ces lawv tsis nyiam yus lawm lauj, lawv hais lus mas tsom los mob mob yus thiab, lo lus es yus yuav tsis tau xwb. Nim ua thiab ua, lub sij hawm dhau, kuv niam tau tag sim neej lawm. Ces kuv cov nyab cov nus lawv yeej tsis hlub kuv tiag tiag li, ces thaum no kuv twb muaj rais los muaj 35 lub xyoos lawm. Lub sij hawm thaum kuv yuav kuv tus txiv mas kuv muaj 14 15 lub xyoo ntawd xwb. Ces wb twb sib yuav ntev kawg nkaus lawm ces kuv thiaj rais los muaj 35 lub xyoos, thaum no kuv kuj laus lawm. Ces kuv cov nyab cov nus lawv yeej tsis hlub kuv tiag tiag li ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias cia kav liam kuv ua ib siab es tawm ntawm kuv cov nyab cov nus lawv mus xauj ib lub tsev nyob. Ces thaum no kuv thiaj tawm ntawm kuv cov nyab cov nus na, kuv thiaj li tawm mus xauj ib lub tsev nyob, kuv nyob kuv ib leeg na. Thaum no tu siab heev lawm lauj, yus ua neeg nyob mas tus twg los tus tsis lees yus. Thaum no kuv nrog kuv tus txiv los lawm, lawv yeej tsis hu kuv plig rov qab ua lawv xeem li thiab. Ces muab lub neej tham los lawm ces kuv muaj plaub lub xeem rau kuv tus txiv lub xeem na. Vim rau qhov kuv niam thiab kuv txiv yug kuv kiag nws muaj nws ib lub xeem lawm. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv ntawd ho coj kuv los mus muag rau ib tug niam ib tug txiv tshiab. Tus ntawd tus niam thiab txiv thib ob ntawd nws kuj muaj nws ib lub xeem thiab. Thaum no kuv niam kuj yog ib tug neeg uas quav quav yeeb muaj muaj peev xwm ces tuaj muab kuv coj nyiag coj los mus muag rau ib tug niam ib tug txiv ntxiv thiab. Ces tus niam thiab txiv thib peb no nws kuj yog nws ib xeem lawm. Ces thaum no kuv ho los yuav kuv tus txiv no nws kuj yog nws ib xeem thiab. Ces thaum kuv rov qab nrauj kuv tus txiv no los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv thib peb lawv nyob ntawd los kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis tau hu kuv plig ces kuv niam tau tuag lawm na. Ces kuv thiaj li rais los ua ib tug nkauj nrab ib yam tam sim no. Ces kuv nyob tsis muaj xeem lawm tam sim no. Kuv los ua nkauj nrab nyob, cov nraug nra los yog cov nraug muaj poj niam los yog nraug xwb tej ntawd, lawv kuj tuaj tham tham kuv kawg nkaus li tab sis mas lawv saib kuv ces zoo li ib tug neeg tsis tsim txiaj lawm. Vim rau qhov ua ib tug neeg nyob mas nws muaj txog peb plaub lub xeem no ces yus yeej tsis tshua tseem ceeb pes tsawg lawm. Txawm koj yuav ua ib tug neeg zoo npaum li twg los luag yeej tsis qhuas tias koj yog ib tug neeg zoo lawm. Ces nim ua thiab ua, kuv los ua ib tug nkauj nrab nyob txaus tu siab kawg nkaus li na. Tam sim no kuv nyob kuv ib leeg lawm xwb. Es thov tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, es yus yug tau yus tej me tub me nyuam lawm es yus tsis txhob muab coj mus muag ib yam no. Txawm tias txom txom nyem los kav liam es lam ntsaub lawv lam tu lawv, yus khwv tau li cas yus txaus yus noj lawm ces yeej txaus lawv noj ib yam thiab. Es tsis txhob muab coj mus muag muag ib yam li kuv niam thiab kuv txiv lawm na. Yog li no, tus niam tsev no zaj neej neeg kuv muab coj los tham xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej thiab. Yog li no peb mam li sib ntsib dua.